So supak ngolu kérang kétakpé pítobong, ngolu sé turning sém dugatobong supak, sé gate dé, appíng réngama kato. Supak ngolu stage do píyebo, élé stage dé, réngama appíng kato, élé ngolu Golden Jubilee party ko doko, tíngko, yukko, dungko, yéman dumanko, sédé réngama kato. Ngok camera sé sin ajjako expose tonggammang, émdaggom si réngama nolu ményoka. Kato sé ajon aroné all tani appíngé gídung. Supak arang élé somané sin bidubong. Somané ajjako gumlak somané soisinbong. Sola dakbong supak ajjako derilang o bajeko longgam na gípílatoma. Kato réngama élé songko dé. Hello. Oi. Hello. Oi, Biren, Biren. So, supak ngo sin arang gatobong, élé pandal dé, sé gíyangko dé, appíngé video tola, tola dagangka. Élé talé tang sin kato, élé stage dé. Élé pané soné dak. 40-50 tangko égém alkegela dobonam koi lendung. Édémpiyé mane ngolukké orthonoitikbhabe ngolu jurula hoi jao. Édédokké akke dhar nari gamna, raijém léngkan émna égém 30-40 talo balidung. Odokké ibasu ipé lagimang émna médak.